Goodemorjes. Wie haben meist voll Team, oba waut fein schaufen, wie met junt toop sinjen. Daut ieeschte Leet es Go mie nich verbie, o Heilaunt. Un ekj docht aun Johanes 15, sajcht Jesus, wan jie en mie bliewen, miene Wieed en junt bliewen. Soo, wie derwen nich Angst haben, hee ons woat verbie gonen. Wie derwen bloos aun am bliewen. Soo, feel frie opptostonen, woa wie Jescheit sinjen. Go mie nich verbie, o Heilaunt, horch no mien Jebäd. Du deist aundre no die roopen, go mie nich verbie. Heilaunt, Heilaunt, horch, woo mien Hoat schreit. Wiels du aundre Jnod deist jäwen, go mie nich verbie. Vetru bloos aun die, mien Heilaunt, sieekj en dien Jesecht. Hee, mien Jeist woat nich vebroaken, rad mie derch die Jnod. Heilaunt, Heilaunt, horch, woo mien Hoat schreit. Wiels du aundre Jnod deist jäwen, go mie nich verbie. Lot mie bie dien Troon, o Jesus, finjen scheenen Fräd. Ekj bie miene Kjneeen ver die, stoakj mien Gloowen nu. Heilaunt, Heilaunt, horch, woo mien Hoat schreit. Wiels du aundre Jnod deist jäwen, go mie nich verbie. Mie fält die aule Tiet. Mie fält die aule Tiet, o leefsta Har. Du best de eensja Gott, bloos du auleen. Mie fält die, jo, mie fält die, Jesus, jo, mie fält die. Ekj kom no die, mien Heilaunt, o säajen mie. Mie fält die aule Tiet, bliew dicht bie mie. Vesäakjungen vegonen, wan du mie leist. Mie fält die, jo, mie fält die, Jesus, jo, mie fält die. Ekj kom no die, mien Heilaunt, o säajen mie. Mie fält die aule Tiet, en Fräd un Trua. Du best de eensja Troost, wan schwoa mien Hoat. Mie fält die, jo, mie fält die, Jesus, jo, mie fält die. Ekj kom no die, mien Heilaunt, o säajen mie. Mie fält die aule Tiet, lia mie dien Wellen, un fell mie met dien Jeist, lot aulem sennen. Mie fält die, jo, jo, mie fält die. Jesus, jo, mie fält die. Ekj kom no die, mien Heilaunt, o säajen mie. Komm no de Kjwal von daut Läwen. Jesus es de Kjwal, woa wie no am komen. Komm no de Kjwal von daut Läwen, darstich best du ontofräd. Komm, du woascht finjen Vejäwunk, hia hast du Ru, best tofräd. Komm no däm Harn, sien doch nich mea. Eewjet Läwen es nu hia dien Loon. Hee es de Wajch un de Woarheit. Hia finjst du eewje Ru. Komm no däm Borm, hia es Wota. Deep die em Gloowen vom Harn. Hia woat de Sind wajchjenomen. Hia woascht du seelich un rein. Komm no däm Harn, sien doch nich mea. Eewjet Läwen es nu hia dien Loon. Hee es de Wajch un de Woarheit. Hia finjst du eewje Ru. Hia woat de Har die uk heelen. Hee jeft die Säajen un Troost. Hia rant daut Wota fa aule. Drinkjen sie emma jetroost. Komm no däm Harn, sien doch nich mea. Eewjet Läwen es nu hia dien Loon. Hee es de Wajch un de Woarheit. Hia finjst du eewje Ru. Daut es soo wiet, dankscheen. Goodemorjes. Waut brukt daut, Frind to han? Ekj jleew, ons sell wie een Frint sennen. Mie jeit een Varsch to läsen, waut ekj, aus ekj oppwoss, veleicht wia ekj 15 Joa. Un dan haud ekj jeläst ut Johanes 15, de 13. Varsch. Dee schieed mie dan aun un es mie en Denkj jebläwen bat vondoag dän Dach. Jo, wan wie wellen Frind han, dan mott wie uk een Frint sennen. Un daut brukt waut, daut to doonen. Daut es Johanes 15:12, daut sajcht, es Jesus sien Jeboot. Dit es mien Jeboot, daut jie junt unjarenaunda soo goot sent, aus ekj junt goot sie. Kjeena jeft mea rom aun dän Näakjsten aus dit, daut hee sien Läwen fa siene Frind jeft. Jie sent miene Frind, wan jie doonen, waut ekj junt saj. Ekj laus et dan en Huachdietsch, un daut sajcht een kjlien bät aundasch. Mie haud de aundre Äwasatunk hia noch to läsen, woo et opp Huachdietsch sajcht. Jo, daut likjt sikj doa en daut. Daut sajcht: Dit es mien Jeboot, daut jie junt unjarenaunda leewen, jrod soo aus ekj junt jeleeft hab. Kjeena haft jratre Leew aus dee, daut hee sien Läwen fa sienen Frint hanjeft. Un jie sent miene Frind, wan jie doonen, waut emma ekj junt jebeed. De Bibel, de Evangelie, waut wie läsen doonen, daut sajcht, om waut romjäwen aun dän Näakjsten, hia rät von Leew. Kjeena haft jratre Leew aus dee, daut hee sien Läwen fa sienen Frint hanjeft. Daut es de Varsch, waut ekj, aus ekj oppwoss, waut ekj laus. Un dee schieed mie aun. Un daut es bat vondoag dän Dach, hab ekj dee noch nich vejäten. Jo, dankscheen. Jo. Ekj well noch een Jebäd han. Voda em Himmel, dankscheen fa diene Leew, daut du hanjefst, daut du hast fa ons, un daut du dien Läwen fa ons jeefst. Daut du storfst aum Kjriez un muakst et foadich fa ons un fuascht em Himmel, muakst du ne Städ reed fa ons, Herr, doa dank wie die fa. Ekj froag, daut du ons de Krauft jefst, daut wie kjennen Leew haben, dee du hast, krakjt soo aus du hast fa Menschen un wie däm Näakjsten, daut dien Licht kaun derch ons schienen. Daut bäd ekj en dienen Nomen. Amen. Mucht Fräd un Jnod von onsen Harn Jesus Christus met ons aula sennen. Ekj hop, jie haben siene Jnod, sienen Fräd un siene Leew, sien Frintstekj von dise Morjes aul erfoaren en een Wajch ooda en aundren. Daut es fa mie wada ne Freid, hia von dise Morjes met junt to sennen. Hia wia een poa Sindach nich jewast. Oba waut noch ne Freid es, daut wie aus ne Kjoakj von hia derwen aun veschiedne Städen metmoaken un soo wieda. Wie wieren twee Sindach trigj aun Del Valle, doa bie de Kjoakj, latsten Sindach aun Blue Creek. Nu vondoag sent wie trigj, oba derch de latste poa Moonat sent von onse Kjoakj, entwäda hia tus haft wäa metjeholpen, un dan daut wie kunnen sest wua han foaren un doa Gott sien Wuat metdeelen, un doa wia met Kjoakjen vebinjen, Frind moaken un soo wieda. Oba daut wie aus Kjoakj de Mäajlichkjeit haben, vondoag, Duf Peetasch es en Spanish Lookout, soo wie seenen, bloos, wan ekj kjikjen doo, daut es werkjlich een Väarajcht, waut wie haben. Daut wie aus ne Kjoakj hia Shipyard derwen soo väl uk aundasch han foaren un Gott sien Wuat metdeelen un doa Wajch ons vebinjen met aundre Kjoakjen. Wäa es aula bekaunt met de Jeschicht von ut 1. Kjennichs Kapitel 12, 1 derch 19? Ekj well nich disen gaunzen Tekst to läsen, oba von disen Kjennich Rehabeam. Hee wia de näakjste Kjennich no Salomo. Un aus hee Kjennich wort, dan sajcht de Bibel ons doa en disen Tekst, daut hee jinkj ieescht no de Rotjäwa, soo to sajen, von sien Voda. Un dan fruach hee: "Waut saul ekj doonen?" Un see jäwen am Rot, un oba dän Rot interessieet am goanich sea, jleew ekj nich. Un dan jeit hee no siene Frind, wua hee met toop oppjewossen es. Un dan fruach hee an no Rot, un dee jäwen am uk een Rot, un dän interessieet am, un dän nemt hee aun. Un daut kost am meist gaunz sien Kjennichrikj. Yes, hee bleef Kjennich, oba bloos äwa Juda. Un soo, vondoag ons, mien Thema es: Sie ekj een Frint? Daut es, wua ekj vondoag well von räden. Un waut fa Frint sie ekj? Un horch ekj no mien Frint? Werkjlich. Un daut moakt een grooten Unjascheet, woo ekj no mien Frint horchen doo, aus daut ekj bloos horchen doo no mien Frint, wan dee soont sajcht, waut mie interessieet. Ooda aus ekj horch, wan dee uk daut sajcht, waut mie vondoag nich interessieet, oba daut weet ekj, daut woat mie en de Tookunft bäta sennen. Ooda horch ekj bloos dan no mien Frint, wan mie daut utkjemt, un wan mie daut nich utkjemt, dan hab ekj doa irjentwua noch mea Frind, dan woa ekj doa han gonen un dan woa ekj seenen, waut dee mie to sajen haben. Soo, waut fa Frint sie ekj? Waut fa Frint sie ekj to mien Frint jäajenäwa un woo sie ekj mien Frint jäajenäwa? Un daut sent waut de Dinja, wua wie ons vondoag een bät wellen met beschaftjen, een bät wellen no kjikjen, waut fa Frint sie ekj? Sie ekj een werkjlicha Frint? Un toom von dit wieda gonen, mucht ekj een kjlien bät, ooda een Bibelvarsch läsen, dän finj wie en Spricha 17, Varsch 17. Een Varsch. Un dän well wie ons mol läsen. Wan jie de Bibel haben, dreit no Spricha 17, Kapitel 17, doa Varsch 17. Daut sajcht et dit: "Een Frint woat emma Leew bewiesen un een Brooda es jebuaren toom en Trubbel biestonen." Soo, dit es waut Spricha hia sajcht. Hee haft gaunz väl veschiedne Dinja, wua hee von jerät haft, wua hee Jlikjnisse äwa veschiedne Wäaj brucken deed. Un sajen deed, un opp eemol kjemt hee bie disen Punkt, wua hee eefach uk kjikjen deed un sajcht, een woara Frint, soo to sajen, een werkjlicha Frint, dee blift bie die. En de goode Tieden, en de nich soone goode Tieden, en de bätre Tieden, oba dee jeit bie die, dee jeit met die derch de Dinja derch en dien Läwen. Un dan sajcht hee oba noch een Dinkj, waut goot es, un sajcht hee: "Een Brooda es jebuaren toom en Trubbel biestonen." Vondoag, wan wie kjikjen doonen en onse Welt, seenen wie, daut dit aulawäajen nu jesocht woat. Onse Kjinja sieekjen no een werkjlichen gooden Frint, wua see kjennen met toop sennen, wua see woaren kjennen met Jemeenschoft haben, dee an woaren leewen en aule Tiet, Dee woat auntwuaden, nich bloos, ah, vondoag es dis Frint hia, dan sie ekj met dän toop un nu näakjsten Dach kjemt de aundra Frint, dan woa ekj leewa doa sennen un disen em Stekj loten un soone Dinja es daut. Onse Kjinja sieekjen no soone Frind, waut doa met an woaren em Läwen gonen, un äa Frint bie kjlien aul. Oba dan komen wie bie de Jugendliche. De Jugendliche vondoag opp dänselwjen Punkt finj wie sea väl Jugendliche vondoag dän Dach, dee sieekjen nu een werkjlichen gooden Frint. Dee met an woat gonen en de Tieden, wua an daut schwoa jeit, wua an daut nich soo goot jeit, un en de bätre Tieden. Oba dee an nich woaren em Stekj loten. Wie Elre, waut aul wieda de Lenj sent, finj wie uk väl Menschen vondoag dän Dach en de Welt, dee daut selwje Dinkj, dee sieekjen un dee fält daut aun een gooda Frint. En de goode Tieden un de schlajchtere Tieden. Un uk de elre Menschen. Un wua sikj daut soo fält, wua daut gaunz dollste vondoag dän Dach, wan eena een bät kjikjen deit un studieren, met Menschen räden deit, sent twee Gruppen, wua daut sea fälen deit aun een Frint. Un daut es onse jugendliche Menschen un de elre Menschen. Onse Jugendliche fält daut väl mol een Frint, wiels de eenje haben nich soon gooda Frint, un ooda see haben een poa Frind, ooda dee laten am irjentwua em Stekj, wiels fa waut aundret. Un dee fält daut aun een Frint. Un onse junge Menschen vondoag, see wie väl, dee strugglen met dit Dinkj, wiels an fält daut aun een Frint. Onse elre Lied, dee see wie, dee fält daut aun een Frint. Een Frint, waut an kaun besieekjen en de Tiet, wua aul de, jo, de Kjinja sent aula wajch un soo wieda, see feelen sikj väl mol eensom. Un dee fält daut uk aun een Frint, aun een Frint, waut derch äare Tiet sent jewast, aus see de Lenj kjeemen en äa Läwen, daut dee uk bie an bliewen. Yes, eenje, dee bliewen eefach nich opp dise Ieed, oba dee moven irjentwua han, ooda see doonen waut aundret un dee velieren dit Frintstekj un see feelen sikj väl mol eensom. Un daut es wua de Froag aunkomt: Sie ekj een gooda Frint? Un daut es wichtich, daut wie ons dise Froag werkjlich derch dän Kopp gonen loten: Waut meent daut, werkjlich een gooda Frint to sennen? Waut bediet daut? Een gooda Frint sennen meent nich, wan ekj see, daut mien Frint en Trubbel es un dee dan bloos schwind, ah, ekj well met daut nuscht to doonen haben, ooda waut emma, nu woa ekj dan bloos schwind irjent sest wua han gonen un dan woa ekj doa wieda gonen. No, een gooda Frint, dee steit aun fa sienen Frint. Dee foot am aun de Haunt, un dan leit hee däm derch. Daut näakjste Mol dan es, best du doa, dan fält die daut aun soon Frint, daut dee die uk woat aun de Haunt foten un derchleiden. Soo daut es wichtich, daut wie werkjlich kjikjen: Sie ekj een werkjlicha gooda Frint, dee aun krakjt doonen? Wan doa Tieden sent, wua wie kjennen sitten un lachen, dan woa wie met dän toop uk sitten un lachen. Oba wan de Tiet kjemt, wua dien Frint truren deit, kaun ekj bie dän sitten un mettruren, metroaren met dän, oba nich bejaumren. Daut es daut aundre Dinkj. Wie motten sea oppaussen, daut wie nich daut doonen. Wie motten nich een Frint sennen. Yes, wie motten een Frint sennen, waut metfeelen deit, oba met een goodet un rajchte Enstalunk, daut to mien Frint woat werkjlich oppbuend sennen. Wan ekj wist, dän saj, yes, daut es soo jrintlich schlajcht, daut es soo, oba daut es aules soo prass, dan brinj ekj dän bloos dol. Wie motten bat aun dän werkjlichen Punkt komen, wua daut es, yes, daut es wua daut es, un mie deit daut leet, ekj well met die metfeelen, ekj well met die mettruren, oba to deeselwje Tiet saul ekj een Frint sennen, waut Moot toospräakjen deit, waut aunfoten deit un mettrakjen un metnämen deit dän trigj opp de Bon opp, opp de Gleis, wua am daut fält, daut hee kaun stoakj sennen, wada fresch un wada fresch Moot foten deit en sien Läwen. Wie haben too väl Menschen vondoag dän Dach, waut en äa Läwen, see haben eejentlich dän Moot veloaren. See feelen sikj soo, see sellen oppjäwen. Wuarom? Twee Uasoaken. Entwäda dee haft nich een Frint, ooda dee haft nich een gooda Frint, ooda de Frint haft am at some point irjentwua em Stekj jeloten un aunjeschmäat. Soon Mensch es daut, dee deit sea schwoa, daut dee wada fresch bat doa kjemt, daut hee sikj een Frint irjentwua sieekjt. Ooda daut hee uk well Frind haben, wiels hee feelt sikj emma wada soo. Un hee feelt sikj soo, hee es en Jefoa, fresch en Trubbel un Stekj to loten woaren. Un daut es schod. Daut finj wie aulawäajen en onse gaunze, von junk bat ella, finj wie dise Grupp Menschen, dee sikj soo feelen, daut an es irjentwua veleicht em Stekj jeloten worden un see haben schwoare Tiet, fresch Frind to moaken. Wuarom? Wiels see feelen, daut Dinkj woat fresch to mie passieren. Un daut es schod. Daut es schod, daut daut dit mott sennen. Oba Spricha sajcht hia, een gooda Frint, un ekj well haben, wan june Bibel doa haben, moakt doa een Wuat. Un daut es wichtich. Dee sajcht, een gooda Frint woat emma Leew bewiesen. Krakjt doont. Wua du en dien Läwen stakjst, dän Moment, vondoag, morjen, äwamorjen, dee woat met die derchgonen. Dee woat doa bliewen, dee woat bie die gonen. Un dan, woo deep de Mod woat. Yes, aus een Frint mott wie oppaussen, daut wie ons nich loten en Mod nenrieten, daut wie selfst unjagonen en de Mod. Oba ekj saul een Frint sennen, waut wie kjennen de aundre Sied mol brucken, well sennen em Wota. Ekj see, dee woat unjagonen. Wan ekj een gooda Schwamma sie, ekj sie stoakj, jo, dan kaun ekj veleicht de Haunt schwammen un rescuen aum dee Wajch. Oba wan ekj weet, daut ekj selfst veleicht kaun schwak sennen en dit Dinkj, dan saul ekj leewa eene Lifeline schmieten, soo to sajen, toom am ruthalpen. Un waut brukt daut eenjemol? Eenjemol brukt daut eefach Gott sien Wuat. Eenjemol brukt daut Jebäd. Eenjemol brukt daut, daut ekj mie een aundren Frint, waut ekj weet, waut ekj vetruen kaun, uk nenbrinj un met am toop. Un dan holen wie ons dän wada trigj un dan brinjen wie dän wada trigj doahan en sien Läwen, wua am daut fält. Daut es waut een gooda Frint deit. Een gooda Frint, hee sajcht hia, dee blift emma, dän siene Leew doa. Un daut hee uk soo, daut wie soone Frind woaren sennen. Daut wie woaren emma wada, wie woaren doano seenen, doano sträwen, daut wie soon Frint woaren sennen. Oppaussen, daut ekj mie nich selfst soo nenrieten loten doo, oba wan ekj see, daut ekj nich kaun, dan woa ekj eene Lifeline irjentwoo jäwen, toom waut emma daut brukt, toom am rutholen, toom am wieda wajch brinjen, un daut hee kaun en sien Läwen wieda wajch gonen, daut hee nich doaf unjagonen, ooda auleen bliewen en sien Trubbel, nich em Stich loten. Oba daut aundre Dinkj es, woo behaundel ekj mienen Frint? Woo, wan ekj een Frint hab, un dee sitt, daut ekj en Trubbel sie, un hee kjemt no mie un dan sajcht hee: "Hey, kjikj mol hia. Du fangst aun, somewhere han to komen, wua du woascht unjagonen en dien Läwen. Waut fa een Frint sie ekj dan? Ooda woo doo ekj daut dan?" Wan hee kjemt no mie un sajcht: "Hey, mien Frint, kjikj mol hia, dit Dinkj, wua du bennen best, daut woat die Schwierichkjeiten brinjen, daut woat die en Trubbel brinjen, wan du woascht dit doonen, dan woat die, aus du een Wajch rut trigj," un dee dan bloos sajcht: "Weetst waut, no, mie fält uk waut aun die." Wan du, sie ekj soon Frint, dee mien Frint soo behaundelt, bloos wan hee Goodet rät von mie un goode Dinja to mie sajcht, dan, oh yes, dan, jo. Oba soo schwind aus daut eemol jeit om daut mien Trubbel un mien selfst to Grunt brinjen, aunschieren deit, dan dän bloos aufschuwen. Ekj kaun uk soo stolt sennen. Sie ekj uk een Frint, dee met am toop, met dän, waut met mie toop jeit, daut ekj am werkjlich aunnäm aus een Frint, derch dise Tiet derchtogonen. Ooda wan hee mie de Lifeline schmieten deit, toom mie doa rut halpen, dan dee bloos wada trigj bie Kaunt aufschmieten, jo, go no Hus met dee. Ekj woa mie hia aul irjentwoo, woa ekj mie hia aul weeten. Eenjemol es daut uk soo. Ekj haud jedocht, ekj haud een gooden Frint. Un nu see ekj oba, dee es doa bennen, wan ekj dän halp, dan woa ekj aun, mien Frint stekjt rikj bloos soo lang, aus ekj feinet un goodet von am un to am räden doo. Oba soo schwind aus ekj am aunschieren doo, un de Dinja, waut nich goot sent, wua hee bennen es, un am well rut halpen, daut hee daut nich aunnemt. Un sajcht: "Weetst waut, soon Frint aus dit fält mie goanich. Ekj woa leewa no disen gonen, dee woat met mie meträden, dee woat sajen: 'Na, daut es goanich soo schlajcht, oh, du best noch goot auf, daut woat noch aula fein schaufen, du best noch gaunz safe, wan du uk bloos noch de Kopp vestakjst.'" Noch kaun ekj dän seenen, jo. Un wan hee unja es, dan es et väl mol to lot. Soo, wie motten jrintlich oppaussen uk, waut fa een Frint sie ekj. Wan ekj een Frint hab, waut werkjlich bie mie bliewen deit, met mie metgonen deit, met vollet Hoat un Leew, wan dee no mie kjemt, daut es bäta, ekj horch. Dis Kjennich, hee jinkj ieescht uk no eene Sied, hee wia nu een junga Kjennich, hee haud dän kjlieekjsten Voda, soo aus hee haud en dise Welt, waut hee kunn ever sennen. Un nu es hee Kjennich un dan sitt meist soo, hee haft äwalajcht. Dan jeit hee ieescht no eene Grupp un dan, waut sien Voda haud am Rot jejäft, dan frajcht hee an no Rot, woo saul ekj met dit Volkj omgonen? Wan daut Volkj kjemt no am un haft waut Froagen. Un woo saul ekj met dit haundlen? Dee jäwen am Rot, waut werkjlich woat goot sennen, oba dän interessieet am goanich. Dan jeit hee hia no de aundre Sied, dan frajcht hee dee. Jo, dee räden met am met, soo to sajen, yes, dit es waut du woascht doonen, dit saul fein sennen. Un hee deit daut un daut kost am väl. Un doa kjenn wie väl ut lieren. Wan jie enne Bibel wudden han un no Ieeschte Kjennichs dreien, dan woaren jie daut finjen en Kapitel 12, 1 bat 19, waut hee deit un waut doa to am passieren deit en sien Läwen. Daut wie oppaussen, daut, yes, hia sent dise Frind, dee han Erfoarenheit, dee han veleicht daut selwje derchjegonen, ooda dee han daut selwje jeseenen. Un nu seenen dee, daut ekj go schroots un dee jäwen mie gooden Rot, waut doo ekj met dän? Na, daut interessieet mie goanich. Un dan woa ekj leewa hia han gonen. Un dan froag ekj dise: "Hey, waut jleew jie hia, von dit, wua ekj bennen sie un aul dit?" Un dee sajcht: "Na, daut es aules soo fein un daut es goot. Läw bloos wieda. Ea lota." dan opp eemol woa wie en, daut wie sent soo deep en een Puddel bennen, wua wie ons nich rut weeten, un de Frint, waut mie werkjlich Rot wudd han wullt jäwen, un mie de Lien haft wullt jäwen, dee es veleicht aul met aundre Frind met un sajcht: "Weetst waut, ekj well leewa soon Frint met däm, waut ekj weet, waut met mie toop uk woat kjamfen. Nich bloos waut sest wua han gonen un aundret doonen, wan eene Schwierichkjeit es. Dee woat met mie toop derch een Läwen gonen. Dan es dee verbie." Un dise Frind, waut bloos eefach de Rot jejäft han, dee sent en dänselwjen Puddel bennen. Wäa woat ons dan von de Sied noch eene Help jäwen? Soo, daut es wichtich, daut wie beid Sieden bekjikjen. Waut fa Frint sie ekj un waut doo ekj to mien Frint? Woo horch ekj no am? Woo oppmoakjsom sie ekj no am? Woo äwalaj ekj von dän Rot, waut hee mie jäwen deit, no de Tookunft? Näm ekj bloos dän Rot aun, waut mie vondoag maklich es? Ooda näm ekj dän Rot aun, waut hee mie sajen, wua du kaust seenen, yes, vondoag woat mie daut wee doonen veleicht, vondoag woat mie daut Schwierichkjeiten brinjen en mien Läwen, wan ekj woa motten met dit haundlen. Daut sent nich Schwierichkjeiten, daut es eenjemol, waut wie Dinja bloos eefach derchkjamfen, waut ons schwoa moakt. Oba wan ekj woa derchkjikjen bat opp een, wua dee mie woaren hanbrinjen, daut es goot un daut es fein un daut es goode Frucht, waut doa rutkomen deit. Soo wie, daut wie aun dän Frint dan uk bliewen un am nich dan bloos to Sied hoolen. Een gooda Frint bewiest siene Frintschoft endoont en waut fa Omstend du die befinjst. Dee blift doa, dee jeit met die, dee waundelt met die, soo to sajen. Wan wie kjikjen doonen, een kjlien bät, nu noch een Dinkj kjikjen doonen, wäajen een werkjlichen Frint to han, dee rom ons es. Kolossa 3, 12 derch 13 sajcht et dit, un 14. Daut sajcht: "Jie sent von Gott jewält un heilich, un hee es junt goot. Aus soone lot junt von Gott beschenkjen un trakjt junt Jesus siene Eajenschoften aun. Sikj von Hoaten erboarmen, frintlich sennen, deemootich, sanftmootich un jeduldich sennen." Dit, wan ekj un du een Christ sent, dit es waut ekj un du sellen ons auntrakjen. Soo aus Jesus sien Läwen jeef un hanjeef fa ons, wiels hee ons goot wia, wiels hee een Frint wia, wiels hee ons leewen deed, soo sell wie uk sennen. Wie sellen von Hoaten eefach Erboarmen han fa dän Näakjsten. Dan mien noodsta Frint, nich bloos de noodsta Frint, oba besonda mien Frint, dee saul mie aum Hoat lijen, dicht bie, faust. Dee saul doa sennen. Un doa saul ut mien Hoat, ut mien Läwen saul Frintlichkjeit rutkomen fa dän, daut ekj werkjlich een Frint sie. Ekj saul deemootich sennen, sanftmootich un jeduldich sennen met am. Nich bloos, ah, weetst du, nu hast waut oajch jedonen, ekj kjliet die unja de Bost, soo daut mol sajen. Dan kjikjen, woo daut sitt, wan du ieescht aun de Grunt lichst. No, wie sellen sanftmootich sennen met am. Wie sellen Jeduld äwen to disen Frint. Wiels daut es waut Jesus deed. Un daut es waut wie ons sellen auntrakjen. Daut es waut wie sellen doonen. Dan en Varsch 13 sajcht hee: "Un vedroacht eena däm aundren, vejäft unjarenaunda. Un wan wäa eene Kloag jäajen dän aundren haft, soo aus de Herr junt vejäft haft, soo mott wie uk vejäwen." Soo, nu brinjt hee wieda, sajcht hee, wie sellen vedroagen eena dän aundren. Ekj saul mienen Frint vedroagen un de Frint saul mie vedroagen. Un dan es daut een werkjlichet Frintstekj. Oba wan bloos eena saul vedroagen un de aundra well nich vedroagen. De eena well sanftmootich sennen un deemootich sennen, oba de aundra well nich. De eena well Jeduld äwen un de aundra well nich. De eena well werkjlich derch sien Läwen gonen un frintlich sennen, von Hoaten, werkjlich aun to han, un de aundra well nich. Daut schauft nich sea goot. Soo, ekj mott deselwje Sied äwen. Ekj mott krakjt soon Frint sennen, aus waut ekj well han, daut mien Frint saul sennen. Dan mott ekj uk soo stell sennen un soon Charakta buen en mien Läwen. Un daut wie ons werkjlich vedroagen, eena däm aundren, daut wie ons eena däm aundren vejäwen, daut wie eena fa dän aundren bäden. Daut es een Frint. Un wan du soon Frint hast aus daut, hool am faust. Un äwa aules siet leeftolich, soo daut aules to eene volkomne Eenichkjeit un Vebungenheit kaun woaren. Un dit kjenn wie sajen em grooten Gaunzen. Ieescht tus enne Famielje, enne Frind, enne Kjoakj un enne gaunze groote Kjoakj nenn, to waut emma to Jesus Christus jehieren deit. Un soo aus ekj säd, nu, een Frint, dee werkjlich met ons toop jeit, dee met ons toop lacht, dee met ons truren toop deit, un dee derch de schwoare Tieden met ons toop derchgonen deit, un derch de goode Tieden. Dit es waut ons fält. Un dit es waut de Welt fält. Doa sent too väl Menschen vondoag, waut dit nich feelen, wiels see sent irjentwua em Stekj jeloten. Hiob sajcht, un hee haft eene Erfoarunk. Un en Kapitel 6, Varsch 13 sajcht hee dit: Dee, dee dän Näakjsten nich tru un jenstig sent, haben nich Forcht fa däm, dee Aulmacht haft äwa an. Dee waut nich werkjlich dicht bie bliewen, waut werkjlich truhoatich sent un met die metfeelen, fa dee, sajcht hee, es et bloos eefach, dee haben bloos kjeenen Respakjt uk nich fa Gott, soo to sajen. Soo, daut es wichtich, daut wie werkjlich metfeelent, metliedent sent. Siene Frind, dee veleeten am boolt. Un soo, dee leeten am em Stekj. Oba ekj well noch een poa mea Varsch, krakjt hia en Hiob 6, kjikjen, en june Bibeln han, woa wie doa mol han dreien. Hee jeit wieda en Varsch 14 un 15 un sajcht: "Ekj kaun mie nich dolla opp mienen Frint veloten aus opp een Riefa, dee tweschen an utdrieecht." Soo, es dit dien Frint, dee tweschen an bloos eefach utdrieecht, wan Hiob siene Frind, daut wieren äwa dän soone. Dee wieren oppjedrieecht, dee wieren wajch. Soo aus een Riefa. Jo, de Tiet, hee sajcht wieda, wan jie kjikjen, dan soo lang aus de Schnee un de Ies un daut Wota doamank es, un dee es oppjefelt un dee es doa, oba opp eemol kjemt de Tiet, dan es dee oppjedrieecht un dee es ladich. Un ekj hop, du hast een Frint, dee werkjlich met die jeit. Un ekj hop, du best nich een Frint, dee oppdrieecht, wan et ieescht woama Sonnenschien, soo to sajen, kjemt. Ooda wan et ieescht drieech woat, wua du die soo feelst, wua die daut needichste fälen deit. De näakjste, Spricha 18, Varsch 24. Bloos een Kapitel wieda von 17, wua hee daut sajen deit. Doa Varsch 24 sajcht: "Een Frint halpt nuscht, oba doa es een Frint." Okay, ekj well noch eemol. Eenje Frind halpen nuscht, oba doa es een Frint, dee fausta steit aus een Brooda. Eenje Frind halpen bloos eefach nuscht, sajcht hee hia em Läwen. Oba doa sent Frind. Un doa es een Frint, besonda Jesus Christus. Doa well wie emma aun denkjen, daut hee es werkjlich bie die un hee jeit met die derch aule Dinja. Daut well wie nich vejäten. Oba daut wie uk aun dit denkjen doonen. Jo, eenje Frind, daut wie motten äwalajen, dis Frint, es daut werkjlich soona, waut mie woat halpen? Es daut soona, waut met mie woat derchgonen? Ooda es daut soona, waut mie en de werkjliche Tiet, wua mie daut woat fälen, werkjlich nuscht halpt? Un daut es wichtich, wada, daut wie doaraun denkjen doonen. Un hee sajcht, hee steit fausta aus een Brooda. Un wan wie dan trigjkjikjen, hia es dit, hee brinjt en dän 17, doa brinjt hee uk daut rut. Hee sajcht, doa es dit, hee, en dän 17. Varsch, daut latste Poat. Een Brooda es jebuaren toom en Trubbel biestonen. Best du soon Brooda, best du soone Sesta, toom werkjlich en Trubbel biestonen? Wan dien Frint, dien Brooda, diene Sesta, dien Noba, doa een Frint fält. Toom aus een Brooda doastonen, ooda aus eene Sesta doastonen un aun dän Trubbel mettohalpen un nich bloos noch dolrieten, dolbräakjen. Du sitst veleicht, daut dee es aul dol un dan du best noch Trubbel noppschmieten. Daut es nich, woo daut saul sennen. Wie aus Breeda, aus Sestren, aus Famielje un ons Tus un ons Heim, onse Noba un onse Omjäwunk rom ons, wie sellen emma doano kjikjen, waut fa een Frint sie ekj? Sie ekj eena, dee doa nuscht halpt, ooda sie ekj eena, dee doa halpt? Sie ekj eena, dee en Trubbel biesteit un methalpt, ooda waut, woo sie ekj? Wua sto ekj? Waut doo ekj? Woo räd ekj von mien Frint? Woo räd ekj von mien Brooda? Waut saj ekj von am? Ooda woo sto ekj en mien Läwen? Daut es jieda eensje Dinkj, daut mott jieda eena fa sikj perseenlich priefen. Daut kaun nich irjent sajcht, jo, dien Frint, dee weet, waut fa een Frint du to am best. Un du weetst, woo dien Frint die jäajenäwa steit. Soo, daut es wichtich, daut wie werkjlich daut äwalajen un derchkjikjen doonen. Soo aus waut Hein aul läsen deed ut Johanes Kapitel 15. Wie wellen de Varschen uk noch äwagonen, noch een kjlien bät kjikjen. Dit es de werkjliche Frint. Hee sajcht es dit en Varsch 12. Doa sajcht hee dit: "Dit es mien Jeboot, daut jie junt unjarenaunda soo goot sent, aus ekj junt goot sie." Soo, Jesus fodat ons opp, daut wie sellen soon Frint sennen, aus waut hee wia. Hee wia een Frint, dee kjeem un werkjlich eene Lien jäwen deed fa ons. To eewjet Läwen, to Radunk. Oba uk daut, hee sajcht emma wada, finj wie daut hee wia een, hee sajcht: "Ekj sie een gooda Hoad." Waut meent daut, wan hee een gooda Hoad es? Hee es een gooda Frint. Hee sorcht fa siene Schop. Hee moakt secha, daut dee daut han, waut daut brukt. Un soon Frint sell wie sennen. En Varsch 13: "Kjeena jeft mea rom om dän Näakjsten aus dit, daut hee sien Läwen fa sienen Frint jeft." Hanjäwen fa onse Frind. Un hanjäwen un kjamfen met onse Frind. Bloos noch eemol disen Jedanken kjlien bät toopnämen. Dis Kjennich Rehabeam, dän kost daut väl. Doa wia een goodet Vespräakjen opp daut Kjennichrikj von David. Oba wiels hee nich horchen wull, no gooda Rot, waut am enne Tookunft wudd goot doonen un droagen, jinkj hee no eene aundre Sied un hee neem von doa, un daut kost am väl. Nu, waut fa Frint sie ekj? Waut fa Rot jäw ekj? Un waut doo ekj? Sie ekj eena, dee werkjlich derchkjikjen deit un sajen: "Yes, wie wellen toop bat doa, bat opp Enj gonen. Un bat doa, wan wie hia dise Entscheidunk aunfangen to moaken, daut woat ons doa han brinjen." Soon Frint, ooda sie ekj eena, dee sajcht: "No, mie sitt daut aula goot, wie kjennen daut hia, daut jrods bloos wieda läwen, bloos daut wieda doonen, un wie kjikjen nich bat morjen, waut daut to ons Läwen woat doonen. Ooda waut daut to mien Noba sien Läwen woat doonen. Waut daut to mien Frint woat doonen. Bloos vondoag jeit ons goot, un vondoag woa wie dit, daut, dit doonen." Soo, ekj wudd ons werkjlich Moot toospräakjen, daut wie aun de Medd von de Menschen, waut rom ons sent, daut wie weis entscheiden, waut fa een Frint wie han, no waut fa een Frint wie horchen, un waut fa Frint ekj sie to dän Näakjsten, waut fa Rot jäw ekj, un waut fa een Frint hool ekj. Wie sellen nich Menschen aufschuwen. Doa motten wie fa oppaussen, wan dan sie ekj aul kjeen Frint, wan ekj aules bloos to Sied schuw, oba daut ekj aun de Sied bliewen doo, wua jesunde un goode Frind sent. Un daut, wan de aundre metkomen, daut dee kaun von dit lieren. Daut dee kaun aun dise Sied uk wausen un wieda wajch komen. Un daut de Sied von dit Frintstekj, von dit, daut et sea groot woaren deit, daut de Welt, de Welt voll jefelt kaun sennen von Frind, dee to dän Näakjsten een Frint sent, wua emma daut fälen deit. Soo, ekj wudd die werkjlich Moot toospräakjen, sie een Frint, dee emma bie dän Näakjsten bliewen deit, sie een Brooda, dee en Trubbel biestonen deit. Bat daut latste, sie nich soon Frint aus Hiob siene Frind wieren, waut hee werkjlich en deepen Trubbel un en Noot wia, dan randen dee wajch. Wie woaren derchkjamfen, wie woaren derchhoolen met onsen Frint, wan hee en Trubbel es. Wiels dee woat die biestonen, wan du en Trubbel best. Wie woaren ons oppnämen toom Jebäd. Leewa himlischa Voda, wie komen ver die un wie danken die. Voda, wie danken die äwa aules, daut du, Jesus Christus, en dise Welt nenjekomen best. Du best een werkjlicha Frint aul jewast to ons. Du jeefst dien Läwen. Du rakjst diene Haunt ut un radst ons rut von wua wie selfst nich kunnen rutkomen. Daut es een werkjlichet Frintstekj, waut du wiesen deetst to ons. Leew, Jnod. Un Voda, halp ons, daut wie soone Eajenschoften woaren aus daut auntrakjen, soo aus waut Kolossa 3 sajen deit. Daut wie doa woaren Jeduld, von Hoaten goot sennen, Frintlichkjeit, woaren eewen onsen Noba jäajenäwa. Daut wie woaren seenen, daut aules kaun to eene Eenichkjeit komen. Bäden eena fa dän aundren. Kjamfen eena fa dän aundren, enstonen eena fa dän aundren. Halp ons, daut wie aus Kjoakj woaren soone Menschen sennen, hia buten ut to dän Noba, wua daut aun Frint fält, daut hee sikj kaun opp die veloten. Halp ons, jeff ons de Krauft, dän Moot. Leid ons met dienen Jeist en disen Kaumf nenn. Un daut wie woaren een Frint sennen to aulemaun, dee daut fält. En Jesu Nomen. Amen. Nu hab wie noch een Leet. Een Dankleet, soo. Feelt frie opptostonen, met to sinjen. Vejät nich, daut Jesus daut Danken jehieet, daut es soo väl wieet, waut hee deed. Hee haft ons uk werkjlich vejäwen jelieet, un moakt ons dän Himmel nu rein. Met nieedrich jeduldich, jnädich Roopt Jesus von diestaret Nacht, hee hieet daut Jebäd, waut du sajchst. Hee weet, waut die es, un hee nemt daut en Acht. Blift bie die un weet, waut die fält. Un die nich jeduldich, jnädich es hee, väl mea aus een Voda daut kaun. Hee schmitt onse Sinden soo wiet auf un näa. Nu komm, bäd ons Jesus nu aun. Daut Danken brinjt Nieet em Läwen nenn, dan wenschst du dien Noba de Fräd. Dän Gott siene Kjinja em Gloowen kjennen han, un noch mol de himlische Städ. Un die jeduldich, jnädich es hee, väl mea aus een Voda daut kaun. Hee schmitt onse Sinden soo wiet auf un näa. Nu komm, bäd ons Jesus nu aun. Un Jesus jehieescht du de eewje Jemeent, jewoschen derch Jesus sien Bloot. Daut ons met dän himlischen Voda veseent, daut moakt ons toom Deenen gaunz rein. Un die jeduldich, jnädich es hee, väl mea aus een Voda daut kaun. Hee schmitt onse Sinden soo wiet auf un näa. Nu komm, bäd ons Jesus nu aun. Lot ons toop een Enj seenen. Voda, wie komen ver die aun disen Morjen. Voda, ekj bäd eefach een Säajen opp jieda een. Een Säajen, daut du äa Hoat woascht fellen von een gooda Frint sennen. Daut du woascht een Hoat en jieda een jäwen, dee hia vondoag bennen es, waut een Hoat haft von Leew, een Hoat von Jeduld, een Hoat von Vestentnis, een Hoat von Metfeelend, een Hoat von Rot un een Hoat von fienfeelend sennen rom sien Noba, fa sikj selfst un to sien Frint. Daut hee de Dinja woat moaken, waut doa fälen deit, daut hee sien Frint kaun daut jäwen, waut am fält. Jeff Wieed, wan daut fälen deit, waut oppbuen sent. Jeff Jeduld, wan daut fält, Jeduld to äwen. Un halp ons, daut wie dit Dinkj woaren sennen en onse Medd, en onse Omjäwunk un to de Menschen, waut wie bejäajnen. En Jesu Nomen. Amen.